Так, ассаламу алейкум. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Мен бүгүн мына ушул Ош Кара Суу жолунун боюнда жайгашкан, тагыраагы Наримандын жолунун боюнда жайгашкан качелялар жөнүндө бир аз маалымат берейин деп турам. Сиздер көрүп турган мына ушул селкинчектер канча сом турат, ушулордун бааларын бир шере азыр эсинен сурап билип берейин. Бул жерде 1, 2, 3, 4, 5. 5 түрдүү качеля бар экен. Мына сенин жакшы окшойт, канча ушунусу? Булар өзү 40 миң сатылыпты. Була турган 37 ге берем. 40 миң сатылып атат, 37 миңге бересиз. Ана материалы кандай? Булар маналар кожа заменитель. Кожа заменитель, үстү карбон. 37 миң бултурас болуп. Мына ушул эң коозу өтүрастар 37 миңге беребиз дейт, үстү карбон. Материал болсо кожа заменитель. Наркысын канча дейсиз? Бул 20 миң кен. Бул 20 миң 19га берем дейт. Мунун дагы үстү карбон, бул жагы жыгач. Жыгачтан экен, көрүп турасыздар. Темирден жасалган. Бул экөө бирдейби ошо менен? Эже. Мына мен ошо бирдейби же бул бөлөк экен? Булар ана үчөө бирдей сенас. Мына канча? 35 миң. 33 миңге кылып бересиз, а? Мунун дагы үстү карбон, бир аз башкачараак стилде экен. Овальный. Көрүп турасыздар. Бул жагы такта экен. Булар дагы ошо 19 миңденби? Булар экөө дагы ушул 19 миңден экен. 1, 2, 3, мына үчөө. Кайсылар? Мына үчөө. Аябай бышык, бирок жөнөкөй материалдан болгон менен бышык дейт. Көрүп турасыздар. 4 адам отурса батат, 1 адам жатса дагы батат экен да, значит, да? Так, ошондо Ошоне кичкене арадан ham кылдык, онундай фасонда кичкене арадан ham кылдык. Ошолар 15-16 сатылды. Бирок буларда материалларда немасы бар. Маналар 5-лик, 6-лик болсо, улар 3-лик, 4-лик да кылат. Ашына кысап арзан болду. ошондо жолдун боюндагы мына экөө менен үчөө 19 миңден экен, болушу. Мунауну канча деп атасыз? 33 миң. Мунун болушу 5 сатыппыз. 33 миңден экен мунусу. Бул 40 миң 37 миңге бересиз, а? Мына эң жакшысы уш экен да өзү, эмес кымбаты. Көрүп турасыздар. Аламасы 100 миңдерimiz ham бар, сатылдылар. 100 миңдиктер дагы барбы? Так, бул жакта гүл идиштер да бар экен, а? Үйдө гүлдөр ham бар, сатылат. Катта чоң гүлдөр. Бул гүл идиштериңиз канча эми средний? Арзаны алалар, 3 тарыйлар, 1200. 1200. Ноларбы? Мынабы? Bir yarım. 1,5 миң, 1200. О, пут койгуч бана? Мына ушундай. 1600. Турастар булар 1600 дейт. Гүлдөр мына ичинде гүлдөр сатыла турат. Гүл деп калды, биз гүлдү деле көрүп чыгайлычы, эмне гүлдөр бар экен. Так. Охо, гүлдөр. Мына чекердегилер декорационныйбы? Канча бул? 1000 да. 1000 сом? Алала арабский роза, машали 2000 да. Арабский роза 2000 дейт. Так, мына эмечи? Долларчы? Алала бардык 1000 да, о тебедегилер 2000 да. Долларлар 1000 де, мыналар 2000ден чоң экен да булар, а? Уяр 1000, кастеген 1000. Мамамыз 1000 сом. Алалар 2000 да, алар 2000, нары 2000, койган хамасы 1000 да. Эмнеде? Лимон сатылды. Лимон сатылып кетти. Канча эле бул? Ошо 2,5 миңге сатылды. мына 3 та лимонун кошуп саттыңыз да. Бөлө кетти. Кошуп сатпасаңыз бирөөсүн жылып алайын дедим эле. Бул канча? Bunlar 2,5 миң. Булар 2,5 миң. Нол, бай китайский роза эмеспи? Индийский роза. Индийский роза. Индийский роза, паста yerде. Бул канча индийский розаңыз? 2,5 миң. Мына бул китайский. 4 миң. Китайский роза. Китайский роза 4 миң, индийский 2,5 миң. 3 миң, мала 1,5. Бул эмне деген гүл эжеби? Папоротникпи? Bunlar şeflera деп бар. Шефлера дейт. Булдаларыңыз да канча? 2 миң булда. 3 миң? Охо. Мына дора алойлар бар. Бул
Dollarların en kam 15-16. Aloylarınız neme? Darılık kasiyeti var mı? Burası doğru iki işte tadı aloylar. Ошондо kesip jep koyuştu da çekilir mi? Kesip yep koyarız. Bunu hamma kadar hoş kazan, bunu içeylerge hamma kadar. Tushunukli. Bu yoqda da gullarınız bor ekan da. Siz biyogumuzda satasizmi ne? Bir komşu mesela eski çirindi. Ha, chirigen go'ng bu. Bu yoqda bularda bardığı satıladi. Bardak satıladi. Mana katta cho'nglar ham satıladi. Bu cho'ng'unuz qancha? 7 ming bular. Bular 7000. Nol demechi zontikka o'xshash Bular bu. 4 mingdan, mana shularning 5 ming. Arzonlarda beraman, ko'rasiz. Shuni beraman. Tak, mana shunda ko'rib turasizlar. Gullarning cho'ng'lari, kichkinaleri. Bul 1,5 ming, mana 3,5 ming bu. Bu boshqacha o'xshaydi, ha? Mana finik palma sekilosi. Nochi oq. Ular ham 2 mingdan. O oq gul degani boshqa, qizil gul degani boshqa bu? Ikki. Ha, ikki boshqa ekan, ha? Oq, qizil gul deganlari boshqa. Qayerda bor? Endi gullashni boshladim. Ma'lum kichikroq arzolar beraman. Bular 1,5 mingdan. Bul be ofisniy gulda, ha? Emeçece baya limonunuz yaxshi keldi da, dag'i bor bu limon. Mana limonlar, mana уже olishni boshladi. Men qarayman, mana ushlashni boshladi. Ha, buna memeleri ha. Tak. Qancha limonunuz? Mana bular ba'zig'i mingdan tanlashingiz. Mana moyam limon, moyam limon, moyam limon. Qarang, rosa bit gullayapti. Ha, bu limonning bag'ishi qanday? Shu to'lka idishda bo'ladi, yerga. Yo'q, masalan, yerga olsangiz ham bo'laradi. Yerga olsangiz, masalan, yerda yaxshi cho'ng'ayib zo'r bo'ladi, kuzda обязательно gashok olishingiz kerak. Ha, to'lka jazda bo'lish kerak. Yozda qo'yish kerak. Gashok olmasangiz yorib qoladi. Tepilsa da olsa-chi. Ha, teplitsada bo'lsa turaveradi. Tak, limonlar bardigi 1000 so'mdan ekan, ko'rib turasizlar, mana memesida qolibdir. Men fokusni qo'yib ko'rsatib qo'ying. Bayag'i pishgan limoningizni qanchaga satdingiz? Ular 2,5 ming sotdim. 2,5 mingga satdingizmi? Ha, bulda limon bu. Ha, limonlari bilan limonlarni o'zib ketishdi o'zlari. Tak. Mana dag'i olishni boshladi, uni ko'zing terasdan. Bu qanday? Bir yilda olaverib, aylanib. Tak, mana. To'xtamay qilaveradi. Limonlarni ko'ratasizlar. O'sha qancha? Bu ham sotildi 2 mingga. Ha, bulda satılıb ketdi. 2000 ga bayag'i 3 limon var, 2,5 mingga satılıb ketdi. Sizning gullaringiz aslanday bayag'inday dekorativniy gullar ekan-da? Ko'proq mayda gullar ham normal o'yib turasiz. Хорошо. Shuncha olib qoldi, bir jol turib qo'ying. Buna asılib turgan gullaringiz-chi? İdishlari bir qiziqdaymi? Ha, bu yoqda maydalari u. Mana, ko'rib turasizlar. Maydalaringiz qanday? Arzonroq bo'lsa kerak narxlarda. Maydalar 100 dan tortib 500 gacha var. 100 so'mdan 500 so'mga cheyin gullar bor ekan. Ko'rib turasizlar, qolagan gullar, assortimentlar. O bedegülingiz qancha? Bedegilar 100 dan. Bedegüller 100 dan. Dag'i ne degan gullar bor bu yerda? Burada begoniyalar var, fuksiyalar var, karanfoliyalar var, polisler var, Gerandarchi. giranlar var. Tak, tushunibdi. Ko'rib turasizlar, qisqasi kelsangizlar, Poşasiyalar var, balzaminlar var. kelsangizlar bu yerda mana shu Yalka, kacheliyadan tarta mana shu gullarning turlarini cheyin kelib ko'rsangizlar bo'ladi. vaksinalar var. Bu atayin ısıqroq yerda qaramaysizmi bularda? Kichine qolsa yaxshi o'sadi, kichine gullar. Ясно. Biroq уже ishga chiqsa bo'ladi, ishtaki bo'lmaydi. Gullarni da bir sira ko'rsatib o'tdim. Дарегин дагы bir sira aytib qo'ying, bu Oshqor Asu yo'lining bo'yinda, Nariman ayilida joylashgan. Neler var? Xohlasiz. Liliya degan ushul bu. 50'den de beri vardım. İkitadan açılama deb turibman. Liliya deydi. Qisqasi mana shunday gullarning turlari bor ekan. O'sha. Mana çaylar var, уже açılıştı başladı bunlara. Ko'rishdi ko'proq qoldi. Tushunibdi. Rahmat eje, ishingizga iyilik, sodangizni bersin. Mana ko'rib turasizlar, girsangizlar o'zincha beyishning bog'chasına kirgandek bir aurani berar ekan. Bu yoqda gullar bardıq qisqasi gul attuning turlarini bu yerdan topsangizlar bo'ladi. Mana shunday, men direktda aytib o'tdim. Bu yerda men boshida kacheliyadan boshlab bu yoqda gullarga cheyin bardığını sizlarga ko'rsatib o'tdim. Agarda gelip alsanızlar болады. Ece telefonunuzu sırasat da, bunda aytıp koysanız. 559 04 37 07 ha. Mına şunday, telefonu da aytıp koydum. Kaçelyalardan baсын bardığını gösterdim. Gül idişler.
келип алсаңыздар болот. Бул ушул Ош Кара Суу жолунун боюнда DAF деген дүкөндүн тушунда ушул жерде жайгашкан.